Tere tulemast teile Porkunisse ja ilmselt nagu te paljud teate, on selline ürituste sari nagu kuninganna ärkamine ja seonduvalt siis keeruliste aegadega oleme me siis hakanud tegema ka intervjuusid ja nüüd me siis üritame teha siin kaks asja panna kokku siin looduses ja kui ma Tarmoga kokku sain, siis ma tegelikult mõtlesin kohe, et ma kutsun ta ühele üritusele, aga vaadates Tarmole otsa, siis mul on nagu tundus, et Tarmo peab olema looduses. Tegelikult täna meiega koos juba täitsa mitu tundi. Ja pidanud vastu päris hästi. Ei pidanud päris hästi vastu. Ja tegelikult ma tahaksin nüüd rääkida sinuga sellistest asjadest, millest me ju tegelikult rääkinud ei ole. Tulge, istuge maha, ärge seiske seal. Ja ennem seda, kui sa said suureks meheks, pidid sa ilmselt olema väikene poiss. Nii. Ja räägi, milline oli väike Tarmo. Sama väike poiss sünnib meheks. Ootab lihtsalt, millest lõpuks ometi mees saab. Kõik see ülehen on üks suur piin, kannatamine. Vanemate inimeste lolli jutu kuulamine, seda aru, koolis käimine vastu tahtmist ja kõik see ülejäänu. No. Ja lõpuks, kui sa sellest kõigest pääsed ja sust mees saab, siis saad sa elama hakata. No. Et lapse romantiseerida lapseks olekut, no, mind päästis ainult kirjandus, jumala tänu ja loodus. Lugesin meeletult ja käisin looduses. Ülejäänud kõik oli nii nõme. Aga kas täna oled suureks kasvanud oma südamesse või sa oled ikka see väike poiss? Mõlemat. Me ei tohi suureks kasvada halvas mõttes. Kui sinust saab üks päev see igav pateetiline täiskasvanu, siis sa oledki juba praktiliselt surma ootav surnu. Vaimsus, kui selline praktiline vaimsus, millest ma loodan, me täna räägime ka paar sõna lõpuks. Praktiline vaimsus algab sellest, et sa pead olema loodusega sama. Ja laps, loom, lind on looduga sama, täiskasvun enam ei ole. Kõik suurimad nägijad, keda me oleme kohand oma rändudel, on kõik olnud 100-aastased, kellel on ka laps elus. Sest laps ei küsi, laps ei kahtle, laps ei tee kompromisse, laps on puhas. No, ja sama on vaimudega. Praktiline vaimsus tähendab ju eelkõige, et sa suhtled vaimudega ja nemad suhtlevad sinuga. No, on ju. Kristus lubas 2000 aastat tagasi tulla. Ei ole tulnud. Vaimud pole kunagi ära läinud. Miks me ei ole vaimsed? Eestis on praegu kaks terminit. Üks on spirituaalsus, mis tähendab, et sa käid kõradi festivalidel, nädallõpu festivalidel, tõmbad ennast igasugust kõradi narkotti täis üleni, seeni segamini LSD-ga, ajavaskat segamini korgiga ja muu jamaga. Ja siis kuradi käid ja kuugud ja kõgud ja kui ellu jääd, siis ei ole enam iial sama inimene. Teine asja on praktiline vaimsus, nagu me alati oleme olnud tuhandeid aastaid enne kristlust, nagu indiaanlasedki. Vaimud on meie ümber kogu aeg ja meie sees. Noh, suhelgem. Noh, nad ei ole kuskile läinud, nad kuuluvad siia, me oleme ka vaimud lihtsalt kehas. On ju. Kõik ülejäänud jutt on mula. Aga kuidas me nad ära kaotame? Kuidas me kaotame ära enda sees selle lapselikkuse? Kuidas me kaotame ära enda juurest need vaimud? Igaüks omal moel. Ära ütle meie, räägi endast. Okei. Okay. Just nii. Igaühel on oma. Igaühel on oma meetod, kuidas ta endale käki keerab, on ju. Ja see on see oma vastutus ise enda ees. Ja eriti suur vastutus on selles, kui sa aru saad, et sa oled käki keetnud. Sa hakkad seda õigustama ja sa ei lähe tagasi lapseks, vaid sa hakkad õigustama seda, kui loll sa oled. Selle asemel, et öelda, jaa, panin pasa, okei, lähme tagasi sinna. No. Ma olin just siin ühe väga suure teletähe juures. Enne siia tulekut novembris käisin ühe televisiooni tähe juures Los Angeleses. Tal olid tulnukad sees temal ja poegadel. Ja tegime tööd, võtsime välja, tulnukateks ma nimetan neid parasiitolendeid paralleelmaailmadest, kes satuvad inimeste sisse. Mul on hea meel, et lõpuks ometi Ameerika teadlased vähemalt, ma tea, teistest tunnistasid, et jaa, tõepoolest paralleelmaailmad on olemas ja paralleelmaailmadest jaa, tõepoolest lekkivad sisse olendid meie sisse. Panid isegi ladinakeelse nime Candida auris, võite kõik googeldada, kui tahate. Ja ütlesid ka muidugi, et jah, nad on ravimatud muidugi, mis tähendab,
meie teadlaste keeles, et neid ei õnnestu tappa. Küll aga on nendega võimalik suhelda, see on siis made. Ja olime seal ja võtsin need tulnukad välja, ravisin seda naist ja siis ütlesin, kui nemad olid puhtad, siis nüüd võite koera ka tuppa lasta, enne seda ma ei lubanud. Loomad on ju empaatiliselt, võtavad inimese eest kogu sitta enda sisse, siis pärast surevadki. Lasid koera sisse, imelus valge labrador oli, jooksis mulle kohe juurde, pani mulle pea sülle. Ainevalt, mis mõttes minu koer, siin koerad tunnevad ravijad. Tuli pani pea sülle, mõtlesin, ja ma näen küll, et sul on ka tunnukas sees, pärnasi käest said, et võtame välja kohe. Opp ja koeri jooksis niimoodi treppi otsa, kaks korrust, suur maja, väga rikkad inimesed. Koeri jooksis niimoodi üles treppi otsa ja haukus selle tunnuka peale ja jälgis teda silmadega seni, kuni ta oli läbi lae välja läinud. Haukus nagu posteljoni peale, seda aru. Siis see naine ütles, et nüüd ma tõesti usun. Siin loomad ja lapsed on tõeliselt vaimsed. Nad näevad kõike, nad suhtlevad. Kui sa näed, et su laps räägib kellegagi, keda sina ei näe, ei tähenda, et seda pole olemas, lihtsalt sina ei näe. Ja samad loomad. Vaata, koer läheb teinikord, haugub tühja nurga peale või liputab saba tühja nurga peale. See on hea või halb vaim. Inimene, kes oli eluajal hea või halb. Seda last ei tohi iial lasta surra eneses, sest see laps on meis kõigis olemas. Lihtsalt ärge laske selle lapsel seda last maha trampida. Kogu sellel jamal, mis praegu siin toimub, kogu see kohutav meedia rünnak inimestele ja kõik see värk, mis on täiesti väärastunud ja täiesti võlts. Tehniline. Loodus on loodus. Nii et rääkides sellest. Aga sinuga kokku saades tegelikult sain ma vastuse oma ühele väga suurele küsimusele, mis puudutab vähihaigust. Ja tegelikult sain ma vastuse või ütleme sellise kergendustunde ja teadmise, et sellist haigust kui sellist pole olemas. Vaata. Või nii või naa. Aga et selleks on nagu... Ja sa tõid sisse just siis selle paraleelmaailma. Kõik haigused on millegi muu tulemus. Haigust kui ennast ju ei ole. On olemas sinu organismi reaktsioon millelegi muule, mis väljendub haiguses. Ja kui see organismist välja võtta see põhjustaja, siis organism teeb ennast ise korda. Meie organism on ise ravija. Ka ma pole ka ravija, ma olen lihtsalt torumees. Vibratsiooniline torumees, ütleme niimoodi, aga torumees. Teed puhtaks ja organism hakkab ise tööle, teeb kõik korda. Ehk sa kasutad siis inimeste tervendamiseks vaimolendid? Nende kaasabi? Ja nemad skännivad sind. Vaimud näevad asju, mida inimene ei näe. Ja kui sa oled sündinud missiooniga ravida, siis sul on teatav vaimude arv kaasas, kes sinu aitavad sul asju näha täpselt. Sellepärast ma tavaliselt ei eksi. Vähemalt seni pole veel. Üks päev kindlasti eksin, aga seni ei ole veel eksin. Sinu töömeetod on üsna selline vinge, mida, et kui sina teed tööd, siis on siit ka päris lahe vaadata. Kui sa lased... Ma ise ei ole näinud. Mina olen näinud. Sa lased väga kõik oma kehast läbi. See, kus ma töötan, on eraldi koht. Kui ma inimest ravin, siis ma avan ta 5D-sse ja mul tekib inimese, sa võid olla Austraalias, vahet ei ole, ma loon hologrammi inimesest enda ette ja selles hologrammis toimub kõik, aga loomulikult ma need jõud, mis must läbi käivad ja need energiad ja see chi, see töötab seal hologrammis, aga endast läbi ma selle inimese informatsiooni ei lase, muidu ma oleks ammu surnud. Ma tean inimesi, kes on püüdnud seda läbi enda teha, nad on kõik surnud. See on empaatia, on tore asi, aga läbi empaatia töötada teiste inimeste kõntsaga. Lõpeb sellega, et sa oled ise kõntsa täis. Ja mul on paar inimest sattunud sellist, keda ei õnnestunud enam päästa, sest nende puht vaimne edevus ei lubanud lihtsalt teisiti töötada ja muud töömeetodid nad ei tunnud. Ja nad tõmbasid ennast teiste sitta täis ja surid ära.
mina nii ei tööta. Aga energiat, mis must läbi käivad ja see, et ma pean nägema kõike, ma ei tea, kuidas neid nimetada, aga see on midagi muud. Töö toimub minust väljas. Ma ei pea enda energiat nii väärtuslikuks, et ma paneksin enda energiat teiste inimeste saatusse. Ma ei ole jumal, ma olen ka inimene. No. Ma ka söön, magan, teen igasuseid õudselt toredad asju. Kuule, aga kes on see, kelleks sa ise ennast pead? Selgelt nägija? Tead ja mees on sulle viimasele päris palju öeldud. Aga tegelikult mina tean sind hoopis muusikuna ju. Kõige lihtsam kirjeldus, mis ma võiksin praegu öelda, on munniga Buda. Siis oleks siin lagenik täis just värskelt Tiit Trofimovi ürituselt tulnud tantriste ja igasuseid muid toredaid armsaid olendeid. Eilne LSD veel sees. Ja. Ja nii on. Kuule, aga kidrat mängid veel või? Muidugi, kogu aeg. Kullakene, mul on maailma parimad kitarid ju ja kõik küsivad, miks te kontsert ei tee. Mõtlesin, no mis kontsert see on, kui kuradi inimesed istuvad Estonias üksteisest 2 meetrit ja mega 2 meetrit teemal laval teine teisest. No, me ei tee üritusi, me kas laulame või me ei laula, me kas teeme midagi tõeliselt hästi või me jätame tegemata. No sitta pole mõtet toota. No. Kui asjad lähevad paremaks ja me saame jälle teha 1000 inimesele niimoodi kontsert nagu praegu siingi, muidugi me teeme. No, me oleme lauljad ka. Muusik on ju ka tegelikult osa väga tugev ravi vibratsioon. Meil on isegi mõned laulud, mis konkreetselt muudavad asju. Ja meil on üks laul, Erzeno luulele tehtud muusika, mis tegelikult muudabki ilma. Näiteks meil helistakse sisse ja leis, et võt seal Virginias on praegu orkaan, katused lendavad ja ma värgid asjad, palun venad laulge. Tomiga läheme seisundisse ja hakkame seda asja nagu niimoodi, isegi mõttest piisab laulma ja vaatame televiisoris 20-30 minuti pärast maksimum. Energia muutub äkitselt ja orkaan kuidagi kaobki ära, muidu oli veel 3 päeva pidi veel kestma. Me hakkasime seda veel Eestis märkama enne ära hüppamist. Et talve ajal näiteks iga kord, mis seda laulu laulsime, tuli päike välja 8 päevaks niimoodi, et äkki oli kevad keset talve. Urvad avanesid ja veed voolasid ja pärast me oleme hakanud teadlikult seda laulu kasutama teinekord, et mingides maailma rajoonides, kui meilt palutakse, et nendes rajoonides lihtsalt harmoniseerida situatsiooni niimoodi, et halb ilm asendub normaalse ilmaga. Nii et laulud on ja osa ju tegelikult harmoonia loomisest ja harmooniast. No, sellepärast me ei teegi kuradi Liis Lemsaluga suvetuure. Või ma ei tea, kes nad siin Eestis on. No, meil ikka vahepeal pakutakse. Ajab küll veidike oksele, aga viisakalt vastata, et ei. No. No. Kuule, aga vennaga oled sa selline tummine tandem. Mis see tähendab? No, see tähendab seda, et hea tandem. On ta sul hea kaaslane, hea teekaaslane, kellega mööda elu minna? Jaa, mu vend on minu jaoks kõige tähtsam inimene. Me oleme teine teise jaoks kõige tähtsamad inimesed. Meil oli plaanis, ma olen näinud ju neid asju, meil oli plaanis sündida üldse kaksikutena. Aga seal kohas, kus inimesed kvalifitseeruvad planeetidele, erinevatele planeetidele, seal on sellised filtrid, kuhu hing tuleb ja seal on siis spetsiaalsed inglid, kes vaatavad sinu nagu karmalist valemit. Ja seal on 8 suurt filtrit. Ja iga filter on veidi erinevat värvi ja erineva intensiivsusega nagu leek niisugune. Ja vastavalt sellele, milline on sinu senine karmaline pilt, sind suunatakse ühte nendest 8 filtrist selleks, et kvalifitseeruda planeedile Maa. Ja meid lihtsalt, me läksime küll käsi käes, aga meid suunati erinevatesse filtritesse. Et kui ma olin sündinud lõpuks ja mu ema ütles, et kui ma sündisin, mu ema arvas, et tal oli kõhulahtisus tegelikult. Mul puudus minut sellest, et sündida kordi kuiv tualetti. Ja ema ütles, et kui ma siis lõpuks sündisin, mul oli ainult pea juba väljas. Jalge vahelt ma juba vaatasin, et nii, okei. Okay. Mis toimab, seda aru, ma polnud ise isegi väljas. Siis ma olin 4-aastane, kui ma küsin, et ema, et kus mu vend on? Ja ma ütles, sul ei ole venda. Ma ütles, mis mõttes pole venda? Muidugi on, kus mu vend on?
ja seni käisin neile pinda, kuni ilmselt läksid siis vaesekesed taha tuppa ja tegid ära. No. Ja et kui Tom lõpuks sündis, siis oligi asi korras. No. Esimene päev oli kohutav. Ema läks paksuks, kadus kuskil ära, tuli tagasi, ütles, et sul on nüüd vend, ma ütles, noh, kui tore, kus ta on kõrval toas, ma läksin tuppa, kedagi ei olnud. Mingi kuradi pamp oli seal sinise näoga, kägises seal voodi peal. Ma küsin, kus mu vend on? See ongi su vend, ma ütles, lõpeta ära, ma olen vendi näinud. Ma tean, millist vennad välja näevad, see ei ole kellegi vend. Ja ma ütles, et that's it. See on kõik, kas võtad või jätad. Siis ma saan aru, et perses, et see ongi nüüd see vend. Siis ma hakkasin taga lihtsalt tegelema ja kasvatama teda. Ja kuni ta mulle järgi kasvas, vist pani veidi üle, kasvas mööda ka veel. Nii et sain venna kätte ja ongi kõik, rohkem ei ole mul sõpru vaja olnud. Tegelikult ma tahtsingi küsida, kas su vend on sulle ka kõige parem sõber? Jaa. Mu vend on ainuke inimene, kelle pärast ma olen valmis ükskõik keda teist kohe praegu tapma, kui vaja. Sinu elu on olnud üsna värviline. Ütleme nii. Ja mingil hetkel ju tegelikult te läksite siit oma vennaga ära. Jah. Mis siis see põhjus võiks olla? Väga lihtne. Mul oli teada kuupäev, millal mind tapetakse. Ja me saime minema kuu aega enne seda. Me käisime veel Pärnus Gunnar Aarma juures. Ta oli siis veel Pärnus. Tal ei olnud siis veel õigust elada oma kodus Tallinnas. Ja me ütlesime, et Gunnar, et me ei tahaks ära minna. Me tahaks olla siin Eestis ja aidata Eestil vabaneda ja midagi. Aga et meil on niiski situatsioon, et ma tean täpselt, millal mind maha lüüakse. Kaage peal oli kindel kuupäev juba paigas. Mitte, et mind oleks siis tapetud. Oli teada, et sel päeval saadetakse mulle mingi virust kinni püütud lits ukse taha. Kes ütles, oi, Tarmukene, oi, kas ma tohin sisse tulla, muidugi tohid, ilus naine, loomulikult. Siis tervi priidelt puruks hakkab röökima, kogemata sõidab mööda kolm bussitäid miilitsaid. Ja Urbikene läheb vägistamiskatse eest kurat Vene vangilaagrisse. Ehk minu pool selleks olnud Vene eri haiglasse, sest mul oli selleks ajaks juba peal skisofreenia diagnoos. Ütlen teile kõigile kohe praegu siin, et te teaksite. Mind ei ravitudki terveks. Et te teaksite. Ja, et see oli põhjus. Me ei oleks muidu ära läinud. Me ei läinud ilusat elu otsima. Me läksime sellepärast, et me oleks... Ja Los Angeleses oli üks väga kuulus selgelt nägija Edna Payne, mamma Edna, suurima perse ja roppuma suuga naine, keda ma elus olen kohanud. Ta ostis Bill Cosbylt maja otse selle Marlboro Manni taha, sel ja meid viidi tema juurde, no meie austajad seal. Ja pärast meist sai tõudselt head sõbrad Ednaga. Tema juures käisid Kissinger ja Elvis Presley ja Zsa Zsa Gabori tütar elaski seal kogu aeg. No kogu Bel Air, kõik need rikkad. Ja Edna hakkas üle keha õppuma, niimoodi silmad läksid pahupidi. Siis vaatas mulle otsetes, juu, sina, see kust sa tuled. Sa oleks vist surnud praegu, kui sa oleks ära tunnud. Siin jah, siia ma nägin seda. Sa oleks surnud mees. Siis mu sõbrad said ka aru. Ei oleks muidu Eestist ära läinud. Me tahtsime tegelikult olla siin ju, koos selle kõigega. Aga Gunnar Aarma ütles meile, et ära isegi kõhelge kullakene. Surnuna pole sind kellelegi vaja. Et Eesti ootab su ära. Minge maailma. Meil oli see mure, aga me ei läinud pulli pärast siit ära. Me pidime minema. Aga siis Ameerikas tegelikult sulandusite ju väga vingelt sellise uhkesse seltskonda. Ameerika võttis meid avali käsi vastu mind. See oli esimene koht, kus ma JFK's äkki tundsin, et ma võin siit minna palja jalu ükskõik mis suunas ja see riik võttis mu vastu. Mul oli korrakski mingit probleemi. Või meeles, kui me oli 15 aastat olnud USA's juba vend ütles mulle, et vennad, lähme ära, et siin ei toimu ju midagi. See menakene. Me oleme 15 aastat elanud maailma kõige materialistlikumas riigis. Me pole teinud ühtegi tundi tööd ja kõik meie arved on makstud. Kuidas saad sööda, et midagi ei toimu? Me elasime superstaaride majades, sõitsime igast inimeste autodega, mida meil endil ei olnud.
me elasime nagu miljonärid, kuigi me ei olnud miljonärid, sest meid võeti omaks. Ameerika võttis omaks, toetas meid automaatselt kuni lõpuni. Ja see riik on olnud meie vastu õudselt hea, külalislahke toetab. Võib-olla me oleks pidanud sündima seal. Kui me oleks sündinud seal, me oleks ilmselt mingid superstaarid, sest me hängisime seal kõigi superstaaridega ühes koos, stuudiates, lavade taga, eraelus. Meid võeti paugu pealt vastu tiptasemel. Kes teab, sündisime siia ja läksime siit. Kas see nii hästi vastuvõtmine või siis ole tingitud sellest, et teati, kus te tulete? Ei, me lihtsalt vibratsiooniliselt kuulusime sinna. No. Teisiti see ei käigi. Sa kas kuulud või ei kuulu. No. Väga tore. Tegelikult on see ju tore. Ja mis hetkel tulid indiaanlased? Kohe. Teie ellu. Kõigepealt, kui me hakkasime maanduma New Yorkis, mu vend nägi äkki nägemust veel lennukis, kuidas tulid täies rahvariides indiaani nagu juhid. Kõik täies seremoonia selles ja nagu tervitasid meid USA-sse. Siis maandusime. Meil oli kohe inimene oli vastas, viidi meid Massachusetts, siis meil pole elus olnud vajadust minna Eesti majja mingite välise eestlatega seal midagi sebida, midagi teha. Ja pole elus vajanud mingisugust, ma ei tea, kogu seda haledust ja värki. Ja peatselt pärast seda, nii et me maandusime New Yorkis, ülejärgmisel päeval istusime juba Arlo Guthrie'ga, kes on Woody Guthrie poeg, Ameerika legend, folgilaulja. Juba tema tiipis, tema kodus laulsime laule ükste selle gitarridega. Arlo ütles, et ei ole vinged vennad, et tavai, et ma elistan oma agendile Los Angelesse, minge sinna, pool võtab teid vastu. Olimegi juba LA's äkitselt. Seal tehti meist telesaade tunniajane ühes väga sellises heas kanalis. Samal õhtul tuli mulle telefoni kõne, et kuule, et Tarmo Urbet, üks tütarlaps, palub teie telefoni, kas võib anda? Anna muidugi, no. Ja elistas mulle üks imekaunis juhtumisi. Mõnikord juhtub, et ma meeldin tüdrukutele. Saime kokku muidugi ja kõik läks nagu pidigi minema. Ta oli hästi hea, niiski ei ole vinge tantsi Janna, ta mitmes väga päris kuulses muusikavideos ka tantsinud. Ja läks nagu läks. Ja me olime Colorados vennaga. Kui äkki elistab mulle Keilin, ütleb, et Tarmo, et üle homme peaksite tulema kahekesi Grand Canyonisse, et seal on kõigi indiani hõimude kogunemine. Kõik on kohal selleks, et palvetada Grand Canyoni tuleviku eest, sest mingid Kanada firmad, mis tegelikult kuuluvad üldse venelastele, tahavad hakata uraani seal kaevandama. See on nüüd peast lolliks läinud või? No. Ja, et võt, noh. Et noh, et noh, nagu meilgi metsa ärimeed ju, et noh, ega uraan on ju veel tegelikult kasulikum kui turism, eks ole, mis see Grand Canyon seal niisama vedeleb, eks ole, kaevandame uraan, eks ole, pappi tuleb, on ju, eks ole, ju noh, see mets niisama kasvab, kurat, tem pappiks, noh, sama seal, ja seal oli koos ligi 5000 inimest, me tulime kohale ja siis paluti meid rääkida. Ja seal on väga kift, kuidas indiaanlastel see on, et pinkide peal istusid siis suguvõsa vanemad kõik, vanad naised ja mehed, sest noh, seal tõeliselt hinnatakse vanust ja kogemust. Ja siis me vennaga rääkisime Eestist, fosforiidist, kuidas kogu meie rahvas tõusis fosforiidi kaevandamise vastu. Ütles, palun, pange siis kogu rahvas pangi, et tehke sama indiaanlased, ärge laske, lihtsalt ärge laske. Nagu praegu on COVID-i süstidega. Ja siis me laulsime. Ja siis meid kutsuti peyote tseremooniasse, kuhu 5000 inimest oli siis kutsutud umbes 20. Me olime ka nende hulgas. Ja seal me kohtusimegi oma praeguste nagu õdede ja vendadega. See oli kõik raske kallased koos. Dallas DeLeo, Harrington Luna, Andrea Luna, Nelson, Wayne Justin, no kõik tõelised, kõige kõvemad tegijad olid seal. Peale seda, aga nad on nagu pull, nad ju, noh, seremoonia käib, nad ju vaatavad sind. Nad ei vaata, aga nad vaatavad sind.
mis sa teed? Sul on kaktus sees, see on jõle võimas taim, staru peiote on sees. Kuidas sa käitud? Mida sa teed? Tseremooniat pole selleks, nagu siin arvatakse, et värvilisi pilte vahtida. Sa lähed sinna teenima. Iga tseremooni alguses öeldakse, et täna me palvetame nende ja nende asjade eest. Palun kõik, fokusseerige oma palved nendele teemadele. On ju. Seal üks rahvas, keda tapetakse praegu, seal mingid metsad, mida põletatakse, mingid inimesed, kes on praegu narko järel ravis või alkoholi või millegi, et palun palvetame nende eest. Ja siis tuleb neli ringi on ja tuleb ka sinu ring, kus sa saad palvetada oma kalliste inimeste eest, kelle sa oled toonud oma südames kaasa sinna ja lõpuks ka iseenda eest. Keegi ei jää ilma. See on kõva töö. 11 kuni 13 tundi järjest kaktust võtta ja palvetada. Magama jääda ei või, ära vajuda ei või. Nad vaatavad sind, mis sa teed. Ja kui sa siis oled kõva vend ja pead vastu ja teed nagu teenid, siis räägitakse hommikul veidi teistmoodi juba. Ja nii meid siis lõpuks adopteeriti, võeti omaks. Ja nüüd näed, 25 aastat juba saab täis selle aastal, nad käivad Eestis. Nad ei käi Eestis sellepärast, et nad käivad Eestis ainult sellepärast, et erinevalt meist eestlastest indiaanlased pole kunagi unustanud, et eestlased on nende sugulased. Me oleme indiaanlastega otse sugulases, geneetilises suguluses. See isegi keel on sarnane. Põhja-Ameerika indiaanlaste keeles on nii palju soome ja eesti sõnu, et naermaja. No kui apatsi keeles muld on maan koda. Hello, päike, kuu, maa, mingid asjad, iidsed. Me oleme üksteisest lahus on ainult viimased mingi 3000 aastat. Big deal on ju. Tegelikult nad ju läksid siit põhja, nagu põhjarahvad Venemaal ja läbi Alaska Põhja-Ameerikasse, mingid tuhanded aastat tagasi, sama rahvas. Ja meid võiti omaks kui omasid lihtsalt, oli ju näha. Ega indiaanlaste jaoks valge inimene ei tähenda, et sa oled valget nahavärvi ja sa oled nüüd valge. Ei. Ellu suhtumine määrab selle, kas sa oled valge inimene või sa oled õige inimene. Kas sa oled õige inimene, siis su värv ei loe. Ja kui sa lähed indiaani ei näiteks tseremooniasse, sa tutvustad ennast. Sa ei tutvustad, et mu nimi on Tarmo Urb. Nice to meet you. Ei. Sa ütled, et ma olen Tarmo Urb Eestist. Meil on oma keel. Minu isa nimeks oli see, mu vana isa nimeks oli too. Mu vana isa nimeks oli too. Vaatad, ahaa, nendel inimestel on, sest aru, sa oled inimene nende jaoks. Mitte, et ma olen Joe Smith ja mulle meelivad indiaanlased. Vaid sa oled inimene. Sul on suguvõsa, sul on veri, sul on kultuur, oma keel. See on see, mis sinust teeb inimese nende jaoks. Nagu öeldakse, first people. Ja eestlased kuuluvad, skandinaavlased kuuluvad esimeste inimeste hulka, ametlikult. Nii et seda ei või unustada. Ja põhjus, miks me indiaanlased üldse kutsusime Eestisse 25 aastat tagasi, oligi selleks, et taas elustada meie eneste geneetilist mälu. Sest ega see meie mälust pole kuskile kadunud. Meie mälu on lihtsalt meeletult solgitud viimastel aastasaadetel. Info on ju alles. Pole kuskil läinud. Nii. Aga see on väga äge teema tõesti, et tundub, et inimesed on meist nii kaugel ja samas nagu nii lähedal. Me oleme sama rahvas. Tead, nii naljakas on, kui nad tulevad. Niiske tunne nagu omad tulevad. Või me läheme sinna täitsa nagu omad. Meid võetakse vastu nagu omi. Kui sa oled eestlane ja sul on, eestlased. Mul on meeles, kui 20 aastat tagasi me sõbranna või õde, Andrea Luna, sõitis Arizonast üles Põhja-Ameerikasse Washingtoni osariik, et küsida oma vanaemalt õnnistust. Ja vanaema ütles, kus sa lähed tütrekede? Eestisse. Oota. Kuule, need on ju meie sugulased ju. Ei ole kahju, et ma nii vana olen. Ma tuleks kaasa. Ma ilmselt saaks eesti keelest veel aru. Kuule, ühesõnaga nemad nagu mäletavad. Nemad mäletavad, jah. Seda teemat. Jah, nemad mäletavad meid. Ja meil on nagu... No meil on siin 600 aastat orja aega, kuradi, ma ei tea, Vene okkupatsioon,
kuradi reformi osakond, ma ei tea, mis asjad meil veel on, aga ühesõnaga meil on ajusid kepitud ikka päris tõsiselt. No. Nemad mäletavad ja sama on Jaapani ainud. On ju noh, sama rahvas ju. Sa tead, et Hokkaido saarel näiteks rahvuspill, kui sa kõnnid linnas ringi, siis postiatsast rahvuspill on parmupill kogu aeg. Mingit kuradi abat ei tule. Parmupill jookseb kogu aeg. See on küll väga vinge. Ja ühesõnaga, ja kui nad... Ütleme niimoodi, et eestlased on üks hõim väga, väga iidsest DNA-st. Ja mul on tulnud juurde inimesed isegi Washingtonis ja küsinud, kust sa oled, võtlen Eestist? Wow! Eestlaste geen ulatub Lemuuriasse, Atlantisest veel mööda. Lemuuriasse, saad sa aru või? Elu. No, ongi loodus. No. Ja kõik, kes hävitavad elu millegi muu kunstliku nime, hävitavad elu kui sellist, elumass. Kui niisugune ongi loodus. Inimene on selles üks seni veel orgaaniline osa. No. Ja ei ole ühtegi elu vormi, mis poleks loodus. No. Mitte ainult, et võt, puud on loodus no, või pargid. Elu kui niisugune. No. Seen ei oled võtnud kunagi. Ajavaska tööd teinud. Võta. Aga näed. Ma ju ei soovi. Näed. Kuule, aga siin... Elu ongi loodus. No. Aga inimene ju samas siis ju hävitab seda loodust ja elu. Ja. Inimkond praegu sooritab oma enesetappu. Kusjuures väga valusat ebameeldivat enesetappu. No. Mul on üks küsimus. Ja. Kas see, mis praegu siin maailmas toimub, on ülemiste mingite dimensioonide või tasandite peegeldus? Ei. Inimestele anti võimalus. Ja anti võimalus valida, kuidas nad oma võimalust kasutavad. Ühel päeval sai meil paradiisist ilmselt kõrini. Tahtsime midagi muud kui paradiis. Anja. Mis on kunst? Kunst on täiuslikkuse huvitav moonutus. Anja. Mandala huvitav moonutus. Sama inimesel hakkas igav. Hakati segunema. Tekkisid mutatsioonid. Kõige hullemad inimesed maailmas on need, kelle pole huumori meelt. Ja need hakkasid siis, vaata kui sul ei seisa endal, siis sa ostad litsimaja. No. Ja nii ta läks. Ja nüüd on asi selles, et mul on nii palju miljardäridest kliente, kes on tegelikult elavad nagu rotid. No. Elavad nagu rotid, nende lapsed on haiglates, kallites haiglates ja kõik. Nad on nii kinni jooksnud, neil on kadunud aru saam. Sellest, mis tegelikult on väärtus. Me sünnime selleks siia ju sellesse maa, sellele planeedile. Sünnime ju nagu puhkekodusse tegelikult. No. Nagu lunaparki. No. Ja siis tulevad tüübid, kes lihtsalt sellest aru ei saa. Arvad, et nad midagi kontrollivad selles maailmas. No. Ja sa hakkad omale krabama ja siis veel võidu omale krabama ja kõik see lõpeb lihtsalt katastroofiga nagu ikka ja inimene ei ole suuteline ise peatuma. Ta on lihtsalt nii fucking loll. Ja siis lõpuks tulevad meie poisid nii piirult jälle ja või mõned teised ja keeravad siis kas vee korraks lahti jälle või siin Ingrid Peek küsis mu käest ühes Allo Kosmos, et Tarmo, et mis sa arvad nendest pahadest tulnukatest, kes elavad maa sees ja halbade kindralitega koos planeerivad inimkonna hävingut, ma tõsin ning ikkene kallis. No. Ma ise kasutan tulnukate meetodeid ravimises. Ma tean, et inimkonna kaotamine võtaks umbes 6 sekundit. Et selleks ei ole vaja 100 aastat istuda mingide idiootidega kuskil 10 korrust all maa sees ja planeerida midagi. Tõmbad korraks juhtme välja ja pandad korraks juhtme tagasi. Inimkond on läinud, kõik teised on alles. See käib nii lihtsalt. No. Et inimesel antud võimalus, see on suurepärane võimalus nautida elu ja nautida kehalist olemist ja kogu seda suhtlemist ja loomist ja kõike. No, see on ju tegelikult selline fun. Inimelu on ju nagu Shakespeare. No. Tuled, saad oma rolli, tee seda hästi,
olen mitmele Hollywoodi näitlejale pidanud seda ütlema, noh, seal ei elanud 30 aastat. Miks mu elu on niisugune? Why? Tead, näitlejate värk, mõtlen ka lihtsalt näitleja. No. Ma seletan sulle ära. Vaata, kui hakatakse uut filmi tegema, uut näidendit lavastama, mis on iga näitleja unistuste roll? Kõige raskem. Selle sa saidki. Ela, naudi, näitle. 80 aasta pärast on eesriie. Siis lendad jälle üles ja nikud produseriga, saad uue rolli. Tuled tagasi jälle, hakkad peale. No. Wow! Oh my god! That makes sense! No näed, ma räägin. No. No, umbes nii tihted ongi. Aga siis tulevad idioodid, kes hakkavad seda liiga tõsiselt võtma kõik. No. Ja need on need, kes... Me... Vaata, loodus, vaimsus. Need kõik põhinevad kahel põhiasjal. Huumorimeel ja mängulisus. Sellepärast, miks naised kannavad elu. Naised on mängulisemad kui mehed. Mõnusad mehed on mängulised, ülejäänud venad on jobud. No. Aga kui mängida, nii nagu ürg rahvad alati on olnud, naistel on omad saladused, ära roni sinna, jumala eest. Suurem osa naiste saladustel mehed ei suudaks nii kui nii sellega toime tulla, kui nad teaksid, mis tegelikult toimub. Meeste saladused, naised teavad, aga teevad näo, et nad ei tea. Las poisid mängivad oma mänge. Ja keskel on see maailm, kus me siis kõik koos tantsime, laulame, teeme lapsi, seda aru, kõiki toredaid asju. Niimoodi oli me selle alguses planeerinud. Ja siis hakkasid idioodid tulema vahele. No. Ikka peale tead. Ja hakkasid seda kõike lihtsalt solkima ja paradiisist sa äkid seda inimmaailm, mis on juba igav. Kui me tahaksime paradiisi tagasi, usu mind, 2-3 aastat, kui me oleks paradiisist tagasi, aga see vajaks meie kõikide ühisotsust ühe korraga. See ei ole nii, et ühes kohas teeme, teises ei ole. Inimesed peaks, aga need, kes on praegu pumba juures, on sellised ambitsioosed keskpärasused tavaliselt. Nad iial ei nõustu teistega võrdsed olema, kui nad on mingi juppi juba kätte saanud. Issand jumal, no. Hakata jälle selleks toredaks liigiks looduses, mille nimeks on inimene. Me olime koos Brasiilias Janomamidega ja ma küsisin Janomami šamaanide käest lõpuks, et noh, meil õudselt istus. Küsisin enne, kui nad metsa tagasi läksid, et miks seda maailma ei päästa, nii võimsad vennad. Annud, keegi pole küsin. Tellimust ju ei ole. Noh, järelikult meelib kannatada. No. Ma olen ravi ja ma näen ju kõike. Ma ravin ainult neid, kes küsivad. Ma ei tule sind vägisi ravima või pakkuma või. Tahad kannatada? Muidugi kannata. Tahad surra? Loomulikult sure. Noh, no, inimest on seda ka vaja. Nii ta on kahjuks. Ei ole nii, et mina otsustasin maailma päästa. Kas te tahate või taha? Mina tahtsin teid päästa. Kes sa niiski oled? Sa meid päästma tuled. Ma olen juba proovinud Eestit päästa. Kolmes vanglas istusin. No. Ega orje ei saa vägisi vabadusse lasta. Inimene peab tahtma vaba olla. Aga seda tarkust ju ei ole. Mis tarkus siia puud? No, just see sama. Mida see ori vabadusega teeb siit? Just nimelt. Ta ei oskagi midagi teha. Tal on mugavam ori olla. No. Katus pea kohal, toit on ees, teed seda toda, väike piits käib asja juurde. No. Okei. Okay, no. Anna vabadus, nad ei oska midagi teha. Tõsi. Ehk siis tegelikult see materiaalsus kipub meie maailma hävitama. Mitte kipu, juba hävitab. Juba hävitabki. Vaadake, materialism ei ole ju praktiline. Materialism ei ole praktiline ka jätkusuutlik. Milleks on vaja toota igale maailma kodanikule 100 paari naikisid päevas? Praktiline oleks see, et toodatakse seda, mida on vaja ja jätakse tootmata kõik see, mida pole vaja. On ju? No aga siis ahnus kaoks ju. Just. Ei ahnus ei kaoks, ahnus ongi selle põhjustaja. Ahnus ei kao kuskil. Ahnuse tekitajaks on kõige tavalisem hirm
alguses, pärast juba ahnus ise. Hirmu tekitajaks on vaimu pimedus. Vaimu pimeduse tekitajaks on usu puudus. Kui sa tõesti usud loojat ja maailma ja saatust, siis sa ei karta. Kui sa ei karta, siis sa ei pea omale perse alla korjama ebavajaliku kraami tulevikuks, igaks juhuks. Ja kui sa seda ei pea tegema, siis sa oled ju rõõmus ja vaba inimene. No, nii palju kui vaja on, on sul olemas ülejäänu kõik las olla seal, nagu aborigeenid on. Aga ometigi me hingedena valime siis tulla ju tagasi ikkagi. Jah. Kuigi see ei ole ju ideaal maailm, kus elada just kui tahaks. Noh, eks me ikka jälle ole naiivsed. Jälle tuleme. Sest mis seal muudki teha on? Ma mõtlen, mingid tüübid istuvad Indias koopas 200 aastat keelkurgus, silmad pahupidi, tüüp pole isegi jäätist maitsnud. Mida sa tuled siia maa peal? Rippu edasi. No. Me tuleme elama ju. No, ka see on elu. Ka see on elu. Meil on ikka meie sisemus, meil on meie tunded, meil on meie unistused, meil on meie mõttemaailm, emotsionaalne. See kõik on ikka vinge. Lihtsalt võiks vahvam olla. No. Veel vahvam. Ühesõnaga, mis ma olen teinud viimased 25 aastat USA's. Mulle öeldi seda ette juba siis, kui ma Eestis olin, aga siis ma ei olnud veel päriselt selleks inimesena, hingena ja kõigena küpsenud. Kuigi see oli kirjas, olen viimased 20 aastat professionaalselt ravinud. Nii et nüüd te võite ravimisest küsida. Ja seni edukalt ja mis me olime aastal 2012, ma olin Guatemalas, kui siis lõpuks nagu majad tegid mulle majade horoskoobi ja need ütlesid, no jah, muidugi sul ei ole maapealset ravijat ja šamaandiga midagi pistmist, et sulle tuleb otse ülevalt sisse. Nii et kõik tippteadlased, kellega ma rääkinud olen seni Ameerikas ja Venemaal ja mujal teaduslikult on see kõik aru saada, mis ma teen lihtsalt juhtumise nagu ikka jälle ma olen mingi 200-300 aastat teaduses tees, aga nad jõuavad sinna, kui inimkond on see venitab.